Lungdam hang ei, sumpi apna hong neihsak, khaipi ahi zong donsak upate, sumpi hong khia, innkuan bangkua mimal kimte ahi zongin ah, huam thungetna hong neihsak nung bawipa Pa Zam Mung tungah lungdam hi hang. Topa Pasian in ah a min ah i hihna khempeuh a minthan nading suaksak ta hen. Tuni nekkhawm i nek ni zong hi in ah, 2020 kum mangpha a khak ding hi ta a, chairman pi pan ah Behiang kum mangpha khak ding hi ta hang a cih mah bangin ah, Behiang kum pen tun a zo ding hi taktak ta in ah, i lungsim a haksa i saknate, i pumpi in ah haksa i saknate, i kihtak khempeuh Topa in hong kalsuanpih, hong zawhpih in ah, tu in ah kum galkai ding hi ta in ah, kha tawpna ciang a tung hi ta hi. Hih ciangah a khut muanhuai tawh len den, i vaksuk i vaktohna, i sungtum i pusuahna khempeuh ah hong cingkem, thupha hong pia Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni i thulu dingin ah, Pasian thu i lungngaihkhop nading i thulu dingin ah, Zekhariah aw lau ken cih tua, Zekhariah aw lau kei in cih Topa vantungmi kammal, Pasian kammal tua bulphuh nuam hi hang. I Lai Siangtho sim nading mun nih sim nuam hangin ah, Isaiah a lian 40 a neu 4-na, Isaiah a lian 40 a neu 4-na le a nununga i sim ding pen Luka a lian 1 a neu 13-na hi. I sim masak ding Luka a lian 40 a neu 4-na. Lai Siangtho i puak a le i muh a le simkhawm ni. Luka a lian 40 a neu 4-na. Kuam khempeuh kivuk dim ding a, mual liante le mual neute kitotam ding hi. A kitamkim lo munte kitamkimsak ding a, suangtum omna munte kizalhtam ding hi. Luka a lian 1 a neu 13-na. Luka a lian 1 a neu 13-na i bulletin ah zong kisuak in ah, i muh leh simkhawm ni. Ahi zongin vantungmi in ama kiangah, Zekhariah aw, lau kei in, Pasian in na thungetna hong za khin a, na zi Elizabeth in tapa khat a nei ding hi. A min dingin Johan na phuak ding hi. Amen. Topa in ah kammal thupha piaksa tuni i tan ciat ah thakin khatvei thupha hong piaksak ta hen. Thungen ni. Hong it Topa Pasian, na pulpit siangtho luah in tuni na mi siangtho hih zahte mai-ah, hi ta leh online pan a hong kikhawm na mite mai-ah thugen ding ka din laitak nang thugen pa hong hi inla, Zekhariah aw lau kei in ci-in ah vantungmi tungtawn in ah nangma kammal tuni in kote ading nong hopihna khatvei hong hisak in, kul le kisam na sakte khempeuh nang thu hong genin hong pulak inla, mimal kim lungsim ngaihsutna nuntakna nang hong hilhcianin hong telsak inla, nang tawh kinaisak ta in. Ka thugen dingte uh na khut sungah Topa Jesu min suang apin thu kong ngen uh, nungta Pa Pasian aw. Amen. Khai le guai, tuni in ah Zekhariah aw lau kei in cih tua hih thulu teel nuam hang. December kha hong tun ciangin ah Sweet December ci hang a, Merry Christmas i cih hun hi in ah, Pasian hehpihna tawh a beisa kum 4 sung bang i gam ah hih America ah zong i kumpi innsungte nangawn ah Merry Christmas nuamtak kici ziahziah in ah, Christmas khawng nuamtak kibawl in ah, pawi i kham thei hi. Tua hi in ah hih Christmas hong tun sim in ah, kamsangpa Isaiah in a thugen, den a i Lai Siangtho simna, mual liante kizalhtam ding a, mual sangte kitotam ding hi, suang omnate kizalhtam ding hi. Tua pen bang hanga ci hiam cih, tua le tua Zekhariah tunga Topa vantungmi kammal tua gel gawm tua in ah tuni in ah, December kha nipi masa pen ni in ah Zekhariah aw lau kei in ci in ah tua thulu hong teel ka hi hi. I nuntakna sungah Christmas hong tun sim a kammal i phawk den pen khatna ah nopna hi, peace. Vantung mite in ah hong puak pen peace hi. Hi in ah ahi zongin ah leitungah practical ah Topa Jesu hong pian ciangin ah buaina tampi tak hong piangin, Calvary mual ah a sih dongin ah buaina piangin, ama thugennate hangin ah nam nih ta bangin ah mi in na la, pawlkhat in sang thei mahmah in, pawlkhat in la thei lo in ah, hih bang thugen haksa lua ci-in ah na phun henan uh hi. Mipite lakah nih pha den pian hi. Tua hi in ah tua Topa Jesu pen kilemna hi ding hi a cih kawmkal mah in ah, Topa Jesu hong pian ciang mihingte in tel zo lo ahih manin ah mihingte lakah buaina hong om thei zel hi. Ahi zongin ah Jesu a um a muang a sang Honpa a a nei mite adingin buaina om lo in ah nopna le daihna Topa in pia hi. Amen. Tua ahih man tuni in ah Topa Jesu a um Honpa le Tanpa a sang ka tuucingpa hi ci-a gupngah kitel sitset mite adingin ah hih Christmas hun pen nopna taktak hi. Ei nopna hi bek lo in ah midangte kiangah zong nopna om hen ci-in ah peace i hawmkhiat ding hun ahi hi. Ei bek lungdam hun hi lo in ah kei lungdam mah bangin ah ka vengnu zong lungdam hen. Hia a gal khat, tuipi gal khat ah hia i theih ngeite zong na lungdam hen, ka theih ngei lohte nangawn na lungdam hen ci-a itna khahkhiat ding hun ahi hi. Tua ahih manin Merry Christmas i cih simin ah nang tungah nopna om hen ci-in ah thupha a kipia hi hang. Merry Christmas tamveipi tak a ci zo dingin ah tuni in ah i nuntakna sungah Christmas nopna thupha Topa in a thakin hong kicingsak ngiat ta hen. I lungzinna, i lunghihmawhna, i lunglaunate khempeuh Topa in ah hong zawhpih ngiat ta hen. Tua i thulu i telna a hang zong tuate lakah a khat hi. Bang hang hiam cih leh Zekhariah tungah vantungmi in bang hangin lau ken ci hiam i cih takteh, lau ahih manin lau ken ci hi. Bang hangin lau hiam i cih leuleu tak ciangin ah Topa ngimna bangci tangtun ding, kei tua dan mi lah hi lo eng a, Pasian deihna bang hang kei tungah hici tangtun thei mawk ding ci-a lau, um lah, muang lah, bangci pian mawk ding cih uplahna, muanlahna, ci le sa pana launa hong khang ahih man, hong om ahih manin Zekhariah pen khial lo hi. Ahi zongin ah Topa kammal bang hiam cih teh, lau kei in ci hi. Tua ahih manin ah bang hanga lau loh theih nading Topa in ah thu hong gen hiam cih tuni in ah nakpi takin ah i gen loh a phamawh ahi hi. Tua ahih cianga Zekhariah pen ama mihinna tawh amau nupa teek khinta, ta zong nei lo, a zi pen cing hi ci mi ngeina tawh hi leh. Tua ahih cianga Topa Jesu mai-ah kamtaipa Johan bangci pian mawk ding cih teng a ngaihsut tak ciangin ah, Topa cih leh ama cih a gawmkhop tak ciangin ah, ci le sa lam pan haksa sa in bangci pian mawk ding ci-in ah lunghimawh in ah lau den hi. Ahi zong Topa deihna in ah leh tua khempeuh zo ding, launa zo ding, muanlahna zo ding, uplahna khempeuh zo ding, ci le sa in ah hi thei kenteh cih khempeuh Topa in hi thei inteh ci ahih manin ah tua tawh zo ding cih tuni in ah Topa in hong deihsak ahi hi. Amen. Tua kammal tuni in na innkuan sungah, i pawlpi sungah Topa in a thakin hong kicingsak ta hen. I uplahnate, i muanlahnate khempeuh zo ding, lau lo ding cih pen Topa in hong deihsak thu hi. Bible study ah Pasian hehpihna tawh tukum sung khempeuh nuamtakin ah Bible study i nei thei a, tua sungah tukum a i pawlpi in ah i bulphuh diak pen Kha Siangtho i cih kua hi a, Kha Siangtho makaihna i cih bang hiam? Kha Siangtho eite tawh hong omkhop tak ciangin bang piang hiam cih pen tukum bup i Lai Siangtho i Bible study ah i na bulphuh hi. Hong pai theite ahi zongin hong pai thei lote khempeuh tungah hih Kha Siangtho gah hong kicin nadingin ah Bible study paite, thungente hi in ah tukum sung khempeuh kum khat bup thu kingen in ah tua bangin ah Pasian hoihna a sin hi hang. Tua Pasian Kha Siangtho i cih kua hi a, aman bangci-in na sem hiam i cihte sungah Pasian Kha Siangtho nasepna nasiatakin ah hong kicin theih nading le Kha Siangtho meikuang kha khanlawhna a pawlpi sungah, innkuan sungah, i minam sungah hong kizop theih nadingin ah thupi mahmah khat in bang hiam i cih takteh, tua Kha Siangtho mun pia ding, dahsak lo ding. Tua Kha Siangtho ki-uksak ding, kimakaihsak ding. Mihingte i ngaihsutna le kihihsaknate khenah tua Kha Siangtho mun pia ding cih hi ngiat hi. Tua ahih manin ah tua i Lai Siangtho simna Isaiah sungah zong Topa Jesu pen leitungah kumpi a hong suah theih nadingin no innkuan sungah, ko innkuan sungah, ZLCC pawlpi sungah kumpi hong suah theih nadingin a kisam masa pen in bang hiam cih leh, mual a sang lote kito tam ding, suanghumte kizalh tam ding, a niam lote kisangkhai ding cih hi. Tua munah Jesu in kumpi sem thei pan hi. Tua munah Jesu in hotkhiatna kicing nasep sem thei pan hi, ci-in ah kamsangpa in ah na na tangko hi. Tua ahih ciangin mihing hihna pana dena i gen mahmah, Zechariah i gen mah bangin ah muanlahnate, hi zo kenteh cihnate ahi zongin ah, piang thei kenteh i cihnate khempeuh beisak ding, Topa liatna sungah, a hehpihna sungah, na khempeuh a hisak theipa, hong honpa sungah, i tuucing hoihpa sungah, a khut sungah ap dingin ah ki-surrender ding. Amen. Topa liansak ding hi hang. Lungdam bawl hun pen lungdam hun ding taktak hi cih mah bangin ah, pawlpi tampi takah hih Mangkangte lak khawng bel amau a koici diam thei khang, Zomi society, Zomi Christian-te sung pen pawlpi khempeuh hi cih leng Kum sima kiteelna a omte bang hi leh kum sima Christmas le kum thak hun pen lungdam ding za lungdam lo thei zel hi hang, ci le sa hihna panin pawlkhat ah. Tua pen bel mihing hi vive ahih man ahi thei ding mah hi. Ahi zongin ah tunin Pasian tate i kigen nop bang hiam cih tak ciangin ah lungdam bawl hun le kum thak hun ah i lang lungdam zawh nadingin ah hih kum cin cianga kum khat sung pawlpi kalsuan zia i etkikna ah, ahih kei leh makai thak ding i kiteelnate ah, tuate khempeuh sangin ah eite makaipipa, i tuucing hoihpa Jesu en in ah, makai siampenpa, hehnempa, hong tonpihpa, hong tendenpa Kha Siangtho mun pia in ah hi leng, ei mihing hihna khempeuh a san luat leh totamin, a niam luat leh sangkhai-in, Manglai Siangtho i et ciang level ci maw, a kilevel ding, Topa Jesu tot nading lampi pen a kilevel ding hi cih mah bangin ah, Honpa nopna tawh nang le kei sungah, i pawlpi sungah, i minam sungah suah theih nadingin mihing vai a lian lua khempeuh totam ding hang a, a niam lua khempeuh lamsangin ah Topa mai-ah Topa totna lampi a suak thei dingin ah, Pasian tate i innkuanin, i mimalin, i pawlpi bupin, i minam bupin ah i ki-ap kha, Topa i letsak kha suaksak ding hi hang. Tua dingin ah i pawlpi, i minam Topa in thupha hong pia ta hen. Mual a san luat leh Topa Jesu pai thei lo ding hi ci hi. A niam luat leh zong lem lo hi. Jesu a pai nading lampi pen kitang, kito tam ding hi, kizalh tam ding hi. A tamkim Topa in ah deih hi cih kamsangpa Isaiah in ah a lian 40 a neu 4na sungah tua bangin ah hong gen hi. Dena Kha Siangtho vai Bible study ah ka na sinna uh ah, a khupna lamah, tukum kum tawpna lamah bang na na gen ka hiam cih leh, Kha Siangtho i dahsak theihna, ahih kei leh Topa mai-a mawhna, thu-um mi i pianthak khit i hih nangawn cianga Kha Siangtho deih loh mawhna bulpi, theologian Emil Brunner in ah a na gen thuli ka na gen a, tuni-in ah tua mah khatvei mualsangte, mihingte in ah i khepkhiat ding, i zalhtam ding, ahih kei leh i lapsang ding mualsang ahih kei leh kuamthuk pen bang hiam cih takteh hih thuli tuni-in ah kong pulak nuam hi. Tuate lakah khatna in bang hiam cih leh, Kha Siangtho a dah theihna, Kha Siangtho nasep a kikhaktan theihna pen pride of power ci-in ah, kei thu nei ing ci-a kiphatsakna, pride of power. Kei pen pawlpi sunga chairman pi pen hi ing. Kei pen pawlpi sunga senior pastor hi ing. Kei pen pawlpi sunga pawlpi phutte innkuan bawngte hi ung, cih khawng. Ahih kei leh kei pen numei makaihna sungah a senior pen hi ing, a na vak pen hi ing, zong kizen pen hi ing ci-a ei le ei pha hi kisak luatna, mate, power nei kisak. Thu khatpeuh gen leng kuamah nial ngam kei ta ci-a hih gawp khakna. Tua pen pride of power. Mangpau a power kici pen thu nei cihna. Tua in ah hih thuneihna pen a taktak Lai Siangtho in leng thuneihna khempeuh Pasian a bek hi in ah mihingte a kilimit hi. Mihingte a pen kilimit ahih manin tua a kilimit thuneihna i neih sungin ah power taktak a neipa deihna banga tua power i neih sunsun i zatkhiatna ah i zatsiam kei leh power nei taktak pa lungkim lo ding hi. Honpa Jesu tua munah pai thei lo ding hi. Tua ahih manin ah kumpite nangawn zong vang nei kisa a, hat kisa a, lian kisa a, leitungah galtha ahi zong, mate, sumtha ahi zong, ki-uksiamna ahi zongin ah hat a kisa loliang a om tak ciangin ah Pasian in niamkhiat zelin, tua ahih manin ah leitungah civilization khempeuh kum 100 kim, kum 200 kimah puksuk den, a dang khat, civilization dang khat hong kahto zel. Tua pen leitung tangthu ah i muh hi. Tua ciangah hih America zong pen kum sawtpi, kum za tampi a kum tul a sim, a civilization le a thuneihna a kip nadinga thu-um mite in hih ka tenna uh America gamin thupha ngah hen ci-a thupha a piapia, "In God we trust" ci-a sum tunga Pasian min nangawn a gelh, kumpi gam to hen, kip hen, kho hen ci-a thupha pia a thu a ngetsaksak i hi hi. I President pa, President Trump in ah thu a gente lakah, "We don't worship government, we worship only God," a cih pen tha ngam a mai. Eite in ah Pasian bek i bia ding hi. Kumpi thuneite kibia ngei lo hi. Kumpi a lian pen ding hi lo hi. Kumpi cihte pen mipi a dingah nasem hi bekin a sawltak hi. Mipi a dingah a sep theih kei vua le amau thuneihna om lo hi, a kici hi ziau hi gam hoihte ah. Hi in ah thuneihna taktak pen Pasian kiang pan bek hi. Mihingte thuneihna pen mi ukgawp nading, leitung bup ukgawp nading hi loin, Pasian deihna tawh kizui a, mihing khempeuh a ding, mipite a dingin nopna le daihna, hoihna a a pian theih nadinga kumpite a om hi cih pen gam hoihte ah tua kibulphuh hi. Tua zong Pasian kammal tawh kituak ka sa a, tua dan kumpi i neih nading zong thu a ngenngen mah hi hi. Tua ahih manin ah hih power i cih tak ciangin ah innkuan sungah zong pa pen zong hi thei ding. Kei innkuan pa pen hing, kei innkuan lutang hing, ei Zomite bang hileh zite thusim lo. Ei mi sunga hih a diakin a gam thumna tungsate sung innkuan buaina pen zong power sharing om lo ahih ciangah tua kibuai hi. Inntekpa in ah a zawhna vang lakah lah zite zo lo liang. Mun khatkhat lah lah a zite in ah amau power khat tawh hong kahto in ah a manawh lam a pasal zo lo liang cih. Tua kikal balance Pasian kammal tawh kituak a zang siam lo i ciangah tua munah buaina hong piang, nupa kikhenna le innkuan kitapkhapna zong hih power sharing, power i zatkhelhna hang hi. Kei pasal hing, nang thu hi kei, ci-a hih i food stamp i ngahna pan ahi zong, tax return i ngahnate pan ahi zong, i sunglamte haksat cihtak haksa, kum khat a khat vei bek nangawn a phawk nuam lo pasal kiphasak hon khat hanga numeite tampitak lungsimna a a om om hi hang. Tua mah tawh kizui a numeite pawlkhat leuleu, kei ate zong kei a cit zong ci den a, a pasal lamte etsim a, ama lamte huan cihtaka huang in a, a pasal bang zo gawp cih zong om thei leuleu, tua pen i balance kul hi. Tua hi in ah tuni in ah power, pride of power i cihna sungah ken hawm zo tang, ken gen zo tang, ken nei leng, ken gen leng kuaman hong nial ngam kei cih lungtang pen Topan deih lo hi. Tua ahih man Pasian Kha Siangtho in ah innkuan sung le i pawlpi sung i minam sungah suakta takin na hong sep theih nading le hih peace, Jesu suah lungdamna taktak hong tun theih nadingin mualsang i tawhtam dingte lakah khatna in ah pride of power i cih, nang thu nei na kisakna, kei thu nei ka kisakna munah kei hi zaw loin Topa nang hi zaw in aw cih theih ding tuni in ah a kigen nuam hi hang. A nihna ah knowledge, pride of knowledge. Thu thei. Knowledge i cih tak ciangin ah thu thei ci ni, Lai Siangtho en leng thutheihna i cih pen knowledge kici in ah, thutheihna pen koi pan hong piang hiam i cih tak ciangin ah, i theihna, i sinna pan zong piang, i phutkhak thu tungte tungtawnin ah zong hong piang hi. Pawlkhat in ah hih thutheihna pen thu thei i cih tak ciangin ah sangkahte bek thu thei ding kisa hi lo hi. Thutheihna taktak pen Topa zahtakna in pilna kipatna hi ci mate. Manglai knowledge kicang hi, the fear of the Lord is the beginning of the wisdom. Tua pen Pasian zahtakna, pilna khempeuh kipatna hi ci. Tua ciangin ah sumzon paizonnate ahi zong, nuntak zia, a hoih etlawm nuntak siamnate ahi zongin ah sang pan bekah a kisin hi khol loin ah i nuntakna tungtawn i pi i pu, nu le pa le i ute i khankhiatna kim le paam panin ah kisin hi. Sumbawl siamte bang hileh tu laitaka hih US gama i sumbawl i muan i suan tu laitaka hih investment lama a pai mahmah Zomi investors te ahi zongin ah, i susi, i boss teng ahi zongin en leng, laitan nei a om mah bangin laitan nei khol lo zong om kha ding hi. Tuate sungah tua business pilna i cih pen laitan tung kiangah masa lo ka cih nopna ah, deih tantana a zongte sungah Pasian in tua business siamna pia hi. Tua pen business sepna lam ci ni in ah, knowledge i cih tak ciangin ah thu tampi tak om kha ding. Hih politics lam ahi zong, tua ciangin ah pawlpi vai ahi zongin, numeite lam gen leng numei kipawlna sung khawngah zong a na vak diak deuh, a thu thei deuh, nungkumin tua thu kikum hang, tuate in ah thu i kikup lai-in tua ci gen hang ci-a a thu a thei phadiak zong om maw. Tua dan khawng thupha ahi ve, thupha hi. Ahi zongin ah tua thutheihna pen pride hong suah tak ciangin kei a thei pen hi ing, kei ka pu ka pate khang pana tapidaw masate hi ung cih dan lama i thutheihna, i laitan neihna, zongzo i kisaknate khawng pen hong liat mahmah tak ciangin, kiphatsakna hong suah tak ciangin tua munah Pasian in ah sawt a thupha kipsak thei lo, Kha Siangtho a nasep zom thei lo, Kha Siangtho tua munah dah thei ahi hi. Tua ahih manin ah Christmas hun a Jesu suah lungdamna eite sungah hong nosuah a, hong palkhiat theih nadingin ah tuni in ah thuthei kisa lua khawng i om khak leh zong tua mualpi pen zalhtam kul ding hi. Amen. Zalhtam kul ding hi, ute naute. Topa kammal in ah tua mual zalhtam kul ci hi. Tua ahih manin ah mual i zalhtam ding tampi tak om kha in cin, mual i zalhtam dingte lakah thu thei kisak luatna hanga kiphatsakna ei sungah om khak leh tuni in ah Topa mai tuate zalhtam ni. Jesu hong suak naungek mun pia ni. Tuucing lian pen pa, i gumpa Jesu lian pen sak ni. Amen. Thutheihna khempeuh a nei taktak Topa hi. Tua Topa i letsak tak ciangin ah i thutheihna hong khang semsem ding hi. i thutheihna pen maw, a taktakin ah ei a tawm mahmah lai hi. Nungin ah tate makaihzia, naupang pattahzia ding Sia Jem Pau pute i thugen no na na ngai kha uh hiam ah, tawm khat ngai kha ing in ah, tua a thugenna pen leitungah Israel mite tawm mahmah in ah, ahi zong hih America a hauhna teng pen, mihau teng pen a kiat tak ciangin ah, za ah 13 ciang 30 a tel nawn keng in ah, amau khut sungah om ci mawk ahi ve. Hih Jew mite khut sungah hauhna teng om. Tua ciangah, hih leitung bup a bang ei a, award, peace award a ngah maw, leitung level a pahtawina a ngah mi minthang, daihna, nopna, khantohna khat peuhpeuh ci ni. A pian nadinga pahtawina leitung bup huama a ngahte en leng tampi tak a zah tel nawn keng in ah, tampi tak pen Israel mite na na hi. Leitung a tawm mahmah, tawm mahmah, tawm citaka tawm. A gam nei uh zong ei Kawlgam mah tawh a kibang pan maw. Leitung a gam leitang a neih kik uh pen ei Myanmar gam tawh a kibang pan hi ei. Ahi zonga Pasian amau gamah thu i ngetsak thupha i piak mah bang Pasian thupha pia, amau gam bek hi lo leitung bup ah a om omna uh ah mi adinga mi makai suak, min simmawh mahmah ta le mi tuk lohte suak. Tua pen a thusim khat ah bang hiam i cih tak ciangin ah, a Pasian a let tintenna uh le innkuan family focus ahihna hi ci ve. Innkuan sungah zong hih i tate focus na hi ci. Tate tawh thu kikum. Tu ciangah kei bang zong haksa ka sak mahmah, i zak zel, i sinsin, i simsim, i zong i gen zel. Tate tawh a neu lai i hih phial hanga thu kikuppih. Tate i lunglutna pen ei zong lunglutpih cih pen ol mahmah ziau in, ahi hang haksa mahmah khat hi. No bang cin na innkuan uah na na hi uh hiam ah? Israel mite na a tate uh focus mahmah hi ci, naupang focus. Hi na, hih pen a koici dan, amau lunglut kikuppih in ah, tua tungtawna hong khan uh cianga a khan gual ban hi bek lo in ah, mi tungah a kikhaikhia hong suak in, a huampi ah i et cianga mi tawm mahmahte hi ta leh, mi tampite lakah leitungah tuk loh, khangual a ban mahmahte, khangual lakah a kikhaikhiate hong suak hi ci. Hi na, tuni hih thutheihna i cihte sungah zong innkuan kimakaihnate, i nuntaknate ah i thutheihnate pen tu ciangah kicing het lo hi. Pawlkhat in ah Pasian thu khawng ngaingai khin hang, zaza khin hang, kicing khin peuh a ci om in ah, thei taktak hi leng i nuntakna kicing ding hi. I nuntakna i kit ciangin a cing lo ahih manin Pasian thu pen i theih beh lai ding, i sin beh lai ding kisam cihna hong phawksak hi. Tua Zomi i Christian hihna level khat na na en in, a kileh study ding hi lehang, dena kong gen mah bangin ah pawlpi a tuamtuam tampi tak, pawlpi i tamzah in ah i nuntakna sungah bangteng lakkhia zo i hi hiam cih khawng pen i ngaihsut ding, thu thei i kisakna i theih loh lam, a na hih zawk lam tampi tak i gen ding om kha ding hi. Pawlpi pen tampi tak hong piang cih pen i mi sungah kigengen hi. Pawlpi kitamtam ci. Bang hanga pawlpi kitam hiam? Bang hanga pawlpi pawlkhat, mi pawlkhat taikhia? A hang om ding ahi ve. Tua hi leh, tua a taikhiasakte in bang hanga taikhia cih, a taikhiasak a inn ngakte lam, a kitaisan mite lama gen ding pawlkhat om in sin, a taikhiate lam zong gen ding pawlkhat om ding ahi ve. Hi na, ciamnuai ah i zak zel, guitar khat om leh pawlpi phuan ngam a cih. Tua pen guitar tum thei leh kimuang ngam lel mawk mihing mate tua. Ahih cianga tua tawh hangsan ngam gawp, hih kisa gawp ahih cianga hih phei ziau in. Tua pen a taktakin ah i Zogam sungah hi cet leng, i hangsan zahin thu thei i kisak zahin ah, thu i theih loh lam study limtakin bawl kik leng pen kimu ding hi. Tua hi na, thu theihna i cih pen kicing het lo hi. Tua pen pawlpi khempeuh, Zomi Christian khempeuh in ah i kisap, innkuan kimakaihzia, pawlpi i kimakaihziate kicing het lo. Pawlpi i cih zong doctrine ahi zongin ah, bylaw ahi zongin ah, neih ding a kilawm zah i neih tek ding a kilawm hi. Ahi zongin ah thukhun mel nei lo a ut bangbang a pawlpi a om tampi tak om lel hi hang. I thutheih loh luatna tua om hi. I thuttheihnate koi ah kigelh hiam cih tak ciang laibu ah om hi. Thu hong paipai, hong paipai, thu hoih teng om ciang a laibu, thu hong suak lai, tua pen thu pen kigelh. Tua pen lai hong suak in ah, thukhun bu khawng, laibu khawng hong suak in, tua pen khangthak ten kisim kik zel hi. Tua ciangah etteh tak mahmah ding, Zomi pawlpi sungah hihte khangto hi, a thukhun uh hoih hi, a thukhun uh pen Pasian deihna tawh kituak hi, mission nasepna hihte etteh tak hi, cih ziahziah dinga i sintak ding pawlpi tu lianin ah khat ta teel ding hi leng kua i teel tam? Tuni-in ah ZLCC tua dinmun ah i tunzawh nadingin ah ei panna ciat ah innkuan i pawlpi bup in ah thutheihna ah thu a kitheisak hi bek lo in ah Topa deihna, Topa thutheihna i pawlpi sungah, innkuan sungah hong kicin theih nadingin ah tuni-in ah Topa na thutheihna hi zaw hen, kei theihna hi ken, nang theihna hi hen, a ci siam dingin i pawlpi innkuan Topan thupha hong pia ta hen. Innkuan khawng makaih siam mahmah i kisak leh a na siam lo mahmah Zomite hi hang. Dena i gen bangin nupa kal balance thei nai lo, khang masa le khang thakte kikal balance thei lo, haksa sa mahmah hi hang. Tua kikal ah Topa thutheihna, Topa nang thuthei pen hi teh, nang theihna hong kicingsak in, Kha Siangtho deihna hong kicingsak in, ka innkuan vuah, kei nuntakna sungah, ka minam vuah i cih theih ding nakpi takin ah thupi ding hi. Thumna ah pride of virtue. Bible study a session pate tawh, hiah Bible study a zong ka na kikum a, hih pride of virtue pen bang hi ding hiam ci-in ah, a virtue i et tak ciangin ah bel, Mangpau ah i cih tak ciangin ah, i et tak ciangin ah bang hi a, hih siangthona lam maw, siangthona lam bang hi a, standard ko innkuan mite sangin a tawmkhat sang standard nei zaw deuh ung, civilized zaw deuh ung cihna, kicihna maw, ei le ei, phagawp lel hang ei, hoih mahmah lel hang ei. Hiate tawh i kihteh tak ciang i silh i ten dan zong siam zaw hang, i an nek i tui dawn dan zong khuapi vai zaw deuh, tawta kei zaw deuh hang ci-a, ei le ei kikhuapi mi sakna, ei le ei mi sanga khangto zaw dana kimuhna, tua pen khantohna hoih hi. Mi sanga an nek tui dawn dan, silh dan, ten dan, om dan kilawmte siam zawk ding pen hoih mah hi mate. Ahi zongin ah tua pen mi neu muh nading le kiphatsakna hong suah tak ciangin Pasian in ah tua deih lo zel hi. Tua ahih manin ah i phawk mahmah ding a, a diakin ei Zomite bangin hih level, i nuntakna level, mite sanga a sang zaw dan khat a i nuntakna kilam sanga a omna pen, Topa nang hang hi, ka lungdam hi, ci-a mi neu muhna le mi simmawhna i zat khak het loh ding. Tua dingin ah Topa in i pawlpi Topa in thupha hong pia ta hen. I Topa thupha hong kip theih nading tua lunggulh hi hang. Mihing pen mi kisimmawh kha baih mahmah thei hi. Ei sanga pau siam lo zaw khat om leh nuihsan baih mahmah hi. Ei sanga laigelh siam lo zaw khat om leh kinui baih mahmah hi. Laigelh khial khawng om leh ei banga gelh khial ngei lo dan khat a ci-in ah kineu muh thei hi. Hi-in ah tua dante ah nang tungah hong kibawl ding na deih mah bangin midangte tungah na bawl in a cih phawk den ding hi hang ei. Ei le ei i standard a san ding hoih hi. Tua dingin ah Topa in hong lapsang ding, Topa deihna hi mah hi. Ahi zongin tua pen midangte simmawhna le neubawlna, tuampaihna, ei le ei kituamlakna, ko pen a sensangte hi ung, ko pen a tua ci diakte hi ung ci-a kihihsakna lam hong tun phei ngelngel leh tua munah Topa Kha Siangtho lungdam lo ding ahih manin ah Christmas, Merry Christmas, peace hong piang thei lo ding ahih manin ah Kha Siangtho dah kha ding hi. Tua thupha hong kip theih nadingin ah, i khantohnate, mate, standard nei i kisaknate, mi sanga i kikhaizawkna thuphate khempeuh Topa nangma minthan nading hi hen ci-in ah Topa minthan nadingin ah a kip theih nading Topa in thupha hong pia ta hen. A lina le a tawpna, pride of religion ci-in ah biakna kiphatsakpihna hi. Hih pen Israel mite sungah zong a lian mahmah khat hi. Amau pen tanglai in ah Israel mite in ah a thu a theih dan vuah Pasian pen Jerusalem biakinn bekah om hi ci-in ah Jerusalem bulphuh a biakna pen Jerusalem kibulphuh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu hong pian tak ciangin ah bang bulphuh hiam i cih tak ciangin biakinn bulphuh luatna phiatsakin, khuapi bulphuh luatna phiatsakin, dainawl ah Galilee gunkim tengah na lamdang semin a thugenna pen gam sung vive in ah hong zang hi. Jerusalem biakinnpi bulphuh nawn lo hi. Khuapi zong bulphuh nawn lo in ah daipam lam bulphuh ta hi. Tua pen tua hun lai-ah biakna makaite in zong tel haksa sa ahih ciangin, kei pen Pasian tapa hing cih khong a gen ciangin haksa sa maw? Haksa sa mahmah uh. In tel haksa sa mahmah. Nungzuite mi tampi tak bangin tamveipi tak na na ciahsan ahi ve. A thugente telhak lua hi bang ci. In nungzuite nangawnin telhak a sak hun om, Topa Jesu in ah na ciah kik nuam mai hiam note zong a cih hun bang om zuzen ahi ve. In biakna kiphatsakpih, ko Abraham suan le khakte hi ung, ko pen Pasian teeltuamte hi ung ci. Angtang ciang bek hi loin kiphatsakna ciang hong tun cianga Topa in deih loin tua pen, no pen leitung khempeuh keima minthan nadinga kong teeltuam hi bekin kei nong aituam nei uh ci-a Topa in deih lo zel ahi ve tua. Tua ahih cianga mihingte ngaihsutna hi leh Babel tausang gen pak leng. Pasian deihna hi leh leitung khempeuh kizel unla, leitung luah dim un ci. Ahi zong eite Pasian gelna, Pasian thupiak tawh a kituak lo amau a vai dang khat na na hawm in ah, hong pai vo ute naute, i unau teng in ah, hiah tausangpi khat lam ni, tuicin hong tun zenzen le zong hih tausangpi a su zo lo dingin ah tausangpi lam ni, a cih leh tua munah Topa hehna hong kilang in ah a kampaute a kitukalin, mate, kikhenna lianpi hong piang in ah tua Babel tausang tangthu mu hi hang. Hi in ah, ei i biakna khawng i kiphatsakpih luat tak ciangin tua pen Pasian deihna tawh kituak lo hi. Hih hong suak lungdam bawl hunah i gengen, hong suak naungek i Topa Jesu Khrist zong eite honpa tanpa Khristiante gupngah mite hong aituam itpa hi mah hi. Tuni-in ah lungdam hi hang, Pasian min i phat ding hi. Hong hehpihna i phat ding hi mah hi. Ahi zong tuni-in ah nang Jesu na neihna, nang na pianthakna pen mi neu muh nading le nang bek lian a, midangte tungah mission puak nuam lo zah dong a, mate, kei aituam a ko gupngahte, ko vantung gam tung dingte ci-a hell gam tung ding khawng a mi i koih luat a i biakna i kiphatsakpih leh tua pen Topa deih hi lo. Jesu in ah hong phuatkhiat, Jesu in ah a nungzui a hong koihna pen tua tawh kituak lo hi, tuni-in ah ci nuam hang. In Jesu in ah a taktakin ah biakna phut lo hi ci lai maw? Biakna hong phut lo hi. Tuiphum zong phut lo in, AG zong phut lo hi. A nungzuite bek hong phut hi. In ah tua munah min tuamtuam i puak hi bekin ah ei focus le ei upna tawh kituak zaw deuh i sak Lai Siangtho mun khat tek bulphuh a, pawlpi min tampi tak a om hi bekin, Jesu in biakna ahi zong pawlpi ahi zong kuamah hong phuan loin nungzuite bek hong phuan hi. Tua nungzuite hihna sungah nungzuite i a zuihpa uh Jesu, tuucing hoihpa lian pen den ding cihna hi. I biakna pawlpi minte ahi zongin, i Khristian hihna mahmah zong nungzui, Jesu nungzui, gupkhiat ngah, gupngah tate hihna sangin ah tuate i focus zawk leh tua ni ciangin ah tua pawlpi ahih kei leh tua Khristian hihna pen Pasian Kha Siangtho makaihna pan damdam in ah kiamsuk lam manawh thei kha ding ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah ei pen a kiamsuk ding ut loin, khang semsem nuam, Topa hehpihna tawh lian semsem nuam, tua i liat semsemna, i minthan semsemna, i hat semsemna, i hoih semsemna, i nel semsemnate khempeuh mi tampi tak ading thupha suaksakin Pasian adingin ah a minthanna suaksak nuam i hih man tuni-in ah hihte pen mual lian suakkhasak kei ni ci-in ah tuni-in ah Topa kammal tungtawnin ah kivaikhak nuamin a kigen nuam i hi hi. Hihte khempeuh mual lian suak kei ta hen. Tuni-in ah i thutheihnate mual lian suak kei ta hen. Tuni-in ah i pilnate Topa deihna tawh a kikalhsak ding mual lian suak kei ta hen. Tuni-in ah i thuneihnate, i hawmzawh i genzawhnate khempeuh Topa thuneihna a kalh ding suak kei ta hen. Tuni-in ah Khristian i hihna, ZLCC i hihna, ZBCA i hihna, Topa ngimna a kalh ding kiphatsakna suak kei ta hen. Zekhariah in ah haksa a sak pen, den a i gen bangin ah Pasian deihna hong kigensuk vat ciangin tua pen telsiam zo lo in ah haksa sa hi. Ahi hang a tomin ah Topa deihna in ah hihte khempeuh lau kei in, Pasian deihna tangtung ding hi ci hi. Tuni-in ah ei lau le ei lunghihmawhte khenah Pasian deihna lianpi khat hong tangtung ding a thupi penpen ahi hi. Eite in a vekpi-a i tel sitset zawh kei leh zong tuni-in ah Topa mai-ah surrender ding hang a, Topa na deihna hong kicing hen cih lungtang tawh Christmas dawn ding hang, Sweet December, Merry Christmas ci ding hi hang. Tua dingin a pawlpite Topa in thupha hong pia ta hen. Tua man Zekhariah aw lau kei in a cih mah bangin ah ZLCC aw lau kei in, ZLCC thu um mite lau kei ni. Thu i neihna, i power mualpite, i knowledge mualpite, i virtue mualpite, i religion mualpite Jesu hong pai theih nadingin ah zalhtam ni. Jesu lianpensak ni. Kha Siangtho kimakaihsak ni. Kha Siangtho a dahsakte lo, Kha Siangtho meikuang a kizop theih nadingin ah kiniamkhiatna tawh Topa a liansak Pasian tanu tapate hih sawm ni. A thu i genteh tan ciat a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen.